بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Puji dan syukur kembali bersama-sama kita panjatkan kehadirat Allah. Pada malam hari ini kembali kita dengan izin dan dengan taufik hidayah dari Allah, kita dapat kembali membaca apa yang pernah diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu hadis. Pernah hadis itu keluar dari muntung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia, dan kita baca kembali. Jadi kita bayangkan kalimat-kalimat yang kita dengar, hadis-hadis yang kita dengar itu, kita bayangkan Rasulullah yang mengucapkannya, karena pernah keluar dari muntung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Masih berbicara tentang berbuat baik lawan kawan-kawan abah, kawan-kawan mama. Apabila mama atau abah itu sudah meninggal, maka kawan-kawan sidin kita disuruh untuk berbuat baik dengan mereka itu. Karena Rasulullah pun kaitu jua sidin, Rasulullah berbuat baik jua lawan kawan-kawan abah sidin, lawan keluarga abah sidin, keluarga mama. Buktinya ketika Rasulullah berumur 6 tahun, maka Rasulullah kan diceritakan dalam tarikh, Rasulullah hingga batakon lon mama, di mana abah ulun ma. Sidin kena tahu abah sudah meninggal. Waktu sidin di dalam tianan 2 bulan ya lah, 6 tahun umur, hingga batakon lon mama di mana abah. Jadi dipadahkan oleh mama sidin, abah sidin Abdullah sudah lawas meninggal dunia waktu sidin di dalam tianan mama sidin. Jadi ujar Rasulullah, bubuhan abah bang masih adalah, kawanan abah masih adalah. Nah betakon kalau Nabi kisahnya gitu. Jadi diceritakan oleh umat Nabi, ada keluarga lagi, keluarga abah, ada kekawanan abah di mana? Di Madinah atau di Thaibah atau di Yasrib, masih ada. Jadi ujar Rasulullah, lamun pian kawa bawa ulun ke Madinah, selajur kita menziarahi kubur abah, selajur maelangi kawan-kawan abah, selajur maelangi marina-marina abah, keluarga abah yang masih ada di Madinah. Inang Rasulullah berangkat lawan mama, lawan Ummu Aiman, kalau disertakan di situ ke Madinah. Itu apa artinya? Artinya Rasulullah beluman lagi dewasa, hanya kanak-kanak 6 tahun sudah mencontohkan lawan kita bahwasanya kita disuruh berbuat baik, baik-baik lawan kawan-kawan abah, lawan keluarga-keluarga arwah abah. Nah itu kalau disuruh akan berbuat baik. Hadis yang ketiga diriwayatkan daripada Abi Usaidin atau Usayyidin, Usayyidin atau Usaidin, boleh dua bacaannya.
Bidommil hamzati dengan dhammah hamzah, usayyidin papat hisin dan sinnya berbaris fathah, usayyidin atau usaidin. Ngaran sidin Malik bin Rabi'ah, berarti Abi Usaidin itu ngarannya kunyah lah, kunyah. Ngaran sidin Malik anak Rabi'ah As-Sa'idi dari marga Sa'idi, bangsanya bangsa, marganya marga Sa'idi, radhiyallahu an, termasuk sahabat, makanya radhiyallahu an, mudah-mudahan Allah memberikan keridhaan lawan sidin dan abah sidin. Qala berkata ia, baina nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baina nahnu, tatkala kami, manakala kami duduk-duduk, nahnu kami, julusun dudukan atau duduk-duduk, dihiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dudukan dihiga Nabi Bapak mahadang sabda Rasulullah, mutiara-mutiara ilmu nang keluar dari muntung Rasulullah. Didudukan mahadang tak, itu nang dihadang ambil berkat lawan Rasulullah, didudukan dihiga-higa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermajlis lain. Il ja'ahu rajulun, id itu tiba-tiba atau mendadak bisa maknanya. Il ja'ahu rajulun, mendadak datang akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rajulun oleh seorang laki-laki. Mendadak datang seorang laki-laki berhadap lawan Rasulullah, min Bani Salimata, berasal dari Bani Salimah, berasal dari Bani Salimah. Langsung batakon lawan Nabi, ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawaya syai'un. Langsung batakon bahadap lawan Nabi, batakon lawan Nabi, nyamannya orang bahada lah, masih ada nang ditakuni. Rasulullah jalan batakon, jadi ke apa aja masalah itu ngalihnya di hadapan Rasulullah pecah semuanyaan. Ya Allah, iman benar ada nang jalan batakon. Bahari mas, yalah bahari lagi ada guru-guru tuha, nyaman benar kita ada masalah batakon non sidin. Ada almarhum guru syukur, ada masalah fikih nang kada kau dibacakan tolakan kau dah sidin batakon gina, guru syukur masih ada. Sudah nang tuhanya sudah kada badi lagi, kada pati ada lagi, tangalih batakon nih masalah fikih, masalah macam-macam. Di zaman Rasulullah nyaman bana sahabat itu paling nyaman sudah batakun lawan Rasulullah ada masalah. Hal baqiya min birri abawayya syai'un, adakah daripada kebaikan, hal baqiya adakah tasisa, adakah tertinggal gitulah, adakah tinggal min birri abawaya daripada berbuat baik, min birri daripada berbuat baik, abawaya lawan umak lawan abah, adakah tertinggal, adakah tersisa daripada berbuat baik lawan umak abah, syai'un oleh sesuatu. Abarruhuma, yang aku berbuat baik akan keduanya, abarruhuma, yang aku berbuat baik akan keduanya, bihi dengan dia, ba'da mautihima, sesudah meninggalnya mama, sesudah meninggalnya abah, sesudah kematian keduanya. Apakah masih ada jalan untuk berbakti terhadap ibu bapa setelah abah meninggal dunia, setelah mama meninggal dunia? Adakah jalannya untuk berbuat bakti lawan mama abah? Seorang laki-laki dari Bani Salimah batakon lawan Rasulullah.
Makanya Nabi langsung menjawab, jar Nabi, na'am, ada jalan masih terbuka untuk berbuat baik lawan mama lawan abah nang sudah meninggal. Masih banyak jalannya. Jadi sampai ke mati mama abah itu disuruh kita berbuat baik lawan mama abah. Apalagi masih hidup keduanya, disuruh benar. Bahkan suruhannya itu nomor berapa kan, nomor 3 kah? Setelah kita disuruh jangan syirik lawan Allah, kemudian beriman lawan Allah, beriman lawan Rasulullah, kemudian disuruh kita berbuat baik lawan umma abah. Nah, suruhannya nomor 3. Artinya suruhan berbuat baik lawan abah itu sangat besar. Perkara yang penting lawan besar. Ya Rasulullah, na'am, ya, ada jalannya, bahkan banyak jalannya untuk kita berbuat bakti, berbuat baik lawan mama abah setelah abah kita atau mama kita meninggal. Yang pertama ujar Rasulullah, as-salatu alaihima, mensolatkan atas jenazah keduanya. Ketika mama abah meninggal, menyembahyangkan, itu tanda anak itu berbuat baik, tanda anak soleh, tanda anak soleh menyembahyangkan daun jenazah mamanya, menyembahyangkan daun jenazah abahnya, menyembahyangkan. Atau ada juga yang memadakan salat di sini mengerjakan salat hadiah. Setelah mama meninggal atau abah meninggal, rancaki sembahyang hadiah. Sembahyang hadiah itu sembahyang 2 rakaat, niatnya sembahyang sunat mutlak. Saja ku sembahyang 2 rakaat karena Allah Ta'ala, itu sudah jadi sudah. Itu ayatnya ayat kursi. Itu rakaat pertama ayat kursi, anyar alhaqumut takasur, anyar qul huwallah. Rakaat kedua itu juga pulangin. Batuntung menyebut doa, ya Allah, ulun sudah sembahyang 2 rakaat, nah sampaikan pahalanya lawan mama lawan abah. Sampai ya mudah. Ada ngalih-ngalih sampai lawan mama, itu tanda kita berbuat baik. Sudah mama sudah meninggal, abah sudah meninggal, masih kawa kita mahadiahi berbuat baik lawan mama abah ngarannya. Atau menyembahyangkan jenazah sidin, jangan pada-padanya. Kemanakah masalah ngalih dicari, hendak nyembahyangkan mayat, jar anaknya mana, masalah dicari kemanakah, sekalinya ada di buncu manakah berukuan sambil. Maka mama meninggal, abah meninggal, kau aja berukuan. Dicari, nok membayangkan dicari. Aturannya anak buah nang maatur lah, nang maatur orang nang datangan nih anak buah, aturnya nang maatur ada ini orang nang maaturakan. Kenapa? Kada tahu kisahnya, kada tahu cara orang, jarang mengikuti. Nah itu nah nyembahyangkan abah mama toh sudah meninggal sidin, jangan orang aja nang disuruh, orang aja disuruh naikkan, jangan nyembahyangkan abah, nyuruh naikkan seorang ada 4 sembahyangkan. Menang paling abdalnya pulang inya tuh jadi imam tuh, anak nang jadi imam, maimami jenazah abah, maimami jenazah umak. Dan yang paling abdal anak. Lamun kawa, kada kawa kita wakilakan non tuan guru siapa misalnya, ya kalau mau kada kawa, padahal yang paling abdalnya anak dari anak. Cuma pulang sekalipun itu anak paling abdal menjadi imam, cuma ada akhlak pulang lain. Kan akhlak lebih tinggi daripada ilmu. Kan ilmunya anak lebih abdal menyembahyangkan jenazah witan. Tapi ada akhlak di situ. Siapa akhlaknya? Ada paguruan di belakang kita. Siapa akhlaknya? Kalau ilmunya kita anak sidin yang abdal, jadi akhlaknya kayak apa? Bapak dahlon paguruan dulu. Ulun nyembahyangkan guru lah imamnya. Ya sidin kata papa, sidin tahu aja kata papa. Jangan selonong apa. Kada sing padahan lon paguruan di belakang. Langsung menjadi imam ulun abdal aja. Nah,
jujur aja ilmunya, cuma akhlak lebih tinggi daripada ilmu. Ya Allah. Jadi berakhlak. Ada perguruan gana-gana di belakang masuk bang gana-gana, langsung aja maju ke muka. Kenapa? Ulun anak sidin. Yang nggak ada hubungan apa-apa. Harus berakhlak juga, sekalipun ada ilmunya. Kayak apa ilmunya? Ilmunya anak lebih abdal menyembahyankan umma atau abah yang sudah meninggal. Tetapi akhlak ada di situ, jangan ditinggal akhlak. Karena tertinggi akhlak pada ilmu. Jadi minta izin lawan pak guru, minta izin guru ulun nyembahyangkan, ulun anak sidin. Jar guru silahkan. Minta izin lawan pak guruan. Nah ada bang situ ya Allah. Sekalipun sidin kada abdal, kenapa? Kada bohongan apa-apa sidin. Cuma berakhlak kayak kita. Kan mesti ada kalau pak guruan biasanya. Berakhlak lawan sidin. Sidin pulang kada mau jua sing anu mau kada disuruh orang pulang ya lah, orang pak guruan itu sudah ya sudah mantap lah ilmu sidin sudah. Jadi kitanya lagi nang beradab lawan orang nang lebih alim, nang lebih berpengalaman lawan pada kita nih. Sekalipun kita lebih abdal tetapi berakhlak lawan pak guruan. Jangan sing serubut itu nah. Ingatakan gitu tuh akhlak gitu. Di belakang jenazah menyembahyangkan mama lawan abah, jangan basalang bacarian anak sidin lah. Nak nyembahyangkan ya sudah pemandian tuntung, sudah mengapan tuntung, sudah nyembahyangkan lagi. Basalang bacarian anak sidin kemana kah? Membuang gadang sing lawasan. Singgah di mana kah basalang? Ataunya mau arak bana sungai aja, kalau sekalinya membuang gadang naik singgah di warung sekalinya sampai aja ngopi, padahal abah hendak disembahyangkan, mama hendak disembahyangkan, sampai aja ngopi sidin di warung. Nah terlalu benar anak buah kita tak kada jar sudah diambuloki juga nyembahyangkan meh ngawi ambuloki. Nyembahyangkan di belakang jenazah sidin, ingatakan gitu, termasuk berbuat bakti lawan mama abah. Apa tuh artinya? Palingan balikannya artinya lamun kita tuh anak sidin kan urang aja nang nyembahyangkan, kita kada umpat nyembahyangkan, urang aja nang nyembahyangkan, itu tanda kita kada bakti katanya, tanda kada anak soleh katanya. Kada berbakti lawan kuitan lawan mama abah. Itu mama abah sudah meninggal, nang pahabisan sekali mendoakan ya tuh kada umpat sembahyangkan. Ngapa ngalihnya hanya 4 kali takbir aja ya Allah, ya keempat rakaat ya tak lawas sedikit sembahyang johor. Ada ini 4 kali batakbir aja pada bisa lah. Abang ada mau belajar juga, ada bisa pada dengar juga. Kurang aja yang disuruh nyembayangkan lah. Sing banyakan bagiawan seorang ada 4. Wal istighfaru lahuma. Nang kedua, kita berbuat baik lawan mama abah nang sudah meninggal. Nang kedua, memintakan ampunan bagi keduanya. Mama abah sudah meninggal, pintakan ampun. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tanda kita anak sidin, anak abah, anak mama nang hendak berbuat baik, nang hendak membalas kebaikan mama abah, kita doakan sarianan semalaman biar abah masih hidup atau sudah meninggal, mama masih hidup atau masih sudah meninggal. Doakan sarianan semalaman tuh paling kada salawi kali, itu paling kada tuh paling minim, akalnya paling dikit salawi kali. Doakan mama lawan abah, Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, paling kada salawi kali sarianan semalaman. Itu tanda kita anak nang soleh, anak nang berbuat baik lawan sidin. Bisa sekali aja dibaca, sekali duduk baca selawi kali. Cuma kalau bina kada tagawi, makanya dirinciakan ya kalau habis sembahyang dibaca 5 kali. Itu kalau rajen. Jadi 5 kali sembahyang 5 kali 5
salawi kalau jadinya. Nah itu tanda kita hendak berbuat baik lawan abah, tanda anak soleh jadinya, yang mendoakan mama abah. Rabbi gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira 5 kali kalau rajin. Bagus benar dibaca gitu. Jadi ada juga kita hendak tuh berbuat baik lawan mama abah ngarannya, hendak membalas no jasa mama atau jasa abah, sekalipun anak itu kada ada harapan kau membalas jasa mama jasa abah, kada kau terbalas, cuma barang membalas barang ya lah membalas, biar kada kawa kita menyamai jasa sidin lawan kita nih. Lalu kita baca tiap tentung sembahyang 5 kali, Rabbi gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jadi sedianan semalaman kena 5 kali sembahyang, pas salawi kali, mun banyak pang lebih bagus lagi, mun banyak pada itu. Begitu pulang kita mintakan pulang ampun lawan muslimin muslimat, mukminin mukminat ya kalau yang dibaca aja astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Itu bagusnya, bagus banget bacaan gitu nih. Artinya kita hendak berbuat baik lawan umat Rasulullah, kita berbuat baik lawan umat Rasulullah. Lalu kita baca tentang sembahyang 10-11 kali, subuh 27 kali kerjanya. Kalau kita baca astagfirullah li walil mu'minin, kita dulu minta ampun Allah astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat 11 kali. Jangan kada dibaca itu tak tentang sembahyang. Itu amalan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah ya Allah. Peninggalan arwah guru kita nang meninggali tariqat samaniyah lawan kita nih, kita amalkan. Jangan sekadar mengaku abah guru tapi amalan nang dibarisiden kada diamalkan. Fanatik bener aja lawan paguruan, cuma amalan sidin kada diamalkan, kada sempurna juga karena. Jadi sengkira sempurna kita cinta lawan paguruan kita, apa nang dibarisiden diamalkan. Jangan wayah-wayah aja membacanya. Dan memintakan ampun lawan keduanya. Kalimatnya Rabbi gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wa impadu ahdihima mim ba'dihima. Yang ketiga, setelah mama atau abah sudah meninggal dunia, maka impadu melaksanakan ahdihima janji keduanya. Kalau abah atau mama pernah berjanji belum sampai laksanakan janji sidin atau wasiat sidin kah nang belum terlaksana, nang belum lagi tagawi. Anak buah nang melaksanakan wasiat mama atau wasiat abah mim ba'dihima, dari sesudah meninggalnya keduanya. Impadu ahdihima, melaksanakan janji keduanya atau wasiat keduanya, mim ba'dihima, dari sesudah meninggalnya keduanya. Itu termasuk berbuat baik lawan mama juga, berbuat baik lawan abah juga yang sudah meninggal. Wasilatur rahimi, nang keempat jalan berbuat baik lawan mama abah yang sudah meninggal, wasilatur rahimi, dan menyambung tali silaturahmi. Artinya keluarga abah kita paraki, jangan kita pagat. Keluarga mama gitu juga, buat julak-julakan, buat marina-marinaan. Keluarga abah, keluarga mama, atau kawan-kawan abah atau kawan-kawan mama, kita sambung kembali tali silaturahmi lawan mereka itu. Allati la tusalu illa bihima, yang tiada dihubungi atau dihubungkan. Allati la tusalu, yang tiada dihubungkan, illa bihima, kecuali dengan sebab keduanya, kecuali dengan sebab keduanya mama lawan abah. Nah, jadi itu dalilnya
nang kita berbuat baik lawan kawan-kawan abah nih. Wa ikramu sadiqihima, dan memuliakan akan kawan-kawan keduanya. Wa ikramu, memuliakan kawan abah bakas kawan abah bahari, kawan bana sidin serentang seluntong kemana aja berdua. Abah sudah meninggal, kita pulang nang memuliakan lawan sidin, kawan abah atau kawan mama. Rawahu Abu Daud, itu riwayat hadisnya riwayat Abu Daud. Itu hadisnya nang menyuruh kita berbuat baik lawan mama abah. Jalannya banyak lagi, sekalipun sudah meninggal keduanya. Mama sudah meninggal, abah sudah meninggal, tapi masih ada jalan untuk kita berbuat baik lawan sidin. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, dan diriwayatkan daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, qalat, berkata ia, ma girtu ala ahadin min nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam ma girtu ala Khadijah radhiyallahu anha. Jadi jar Siti Aisyah, maduku banyak kalau madu Siti bini Nabi banyak kalau, jadi madu Siti Aisyah banyak. Tetapi ujar Siti Aisyah, aku kada pernah cemburu lawan madu-madu kunung lain. Padahal tak dapat, pada semasa sejaman, tapi aku kada pernah cemburu lawan nang bini-bini Nabi nang lain. Selain aku rancak cemburu lawan Siti Khadijah, padahal Siti Khadijah itu sudah lawas meninggal. Kada terdapat Siti Aisyah, hanya kada patuh benar nih, karena sudah meninggal lawas. Orang meninggal masih dicemburuinya lagi. Kenapa? Karena Rasulullah sering menyebut kebaikan-kebaikan Siti Khadijah. Itu jadi sidin cemburu ya Allah. Ngaran cemburu kada begaduh bini siapa ya Allah. Magirtu, tidak pernah cemburu aku, ala ahadin, atas satu orang pun, min nisa'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari bini-bini Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau dari madu-maduku. Kada pernah aku cemburu lawan bubuhannya, ujar Siti Aisyah. Tidak pernah aku cemburu ala ahadin, atas satu orang pun daripada perempuan atau daripada istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma girtu ala Khadijah, sebagaimana cemburunya aku atas Siti Khadijah. Sebagaimana cemburunya aku atas Siti Khadijah radhiyallahu anha, padahal kada pernah terdapat lawan Siti Khadijah. Wa ma ra'aituha qattu, padahal aku tidak pernah tahu, tidak pernah melihat akan dia. Wa ma ra'aituha, padahal wawunya lil hal, atau orang bahari mani wal hal ya Allah. Atau padahal tidak pernah aku melihat akan dia, akan Siti Khadijah. Qattu itu selamanya atau sama sekali, bisa aja mananya sama sekali, bisa aja juga atau selamanya. Qattu, padahal lawan Siti Khadijah kada pernah terdapat, kada pernah melihat. Lawan bini-bini nang lain, bini-bini Nabi nang lain rancak aja terdapat, tapi kada pernah cemburu aja Siti Aisyah lawan bubuhannya. Nang aku cemburu lawan Siti Khadijah nang kada pernah aku lihat. Walakin, dan tetapinya, kenapa Siti Aisyah jadi cemburu? Walakin, dan tetapinya, karena adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam yuksiru dzikraha, sangat rancak atau banyak sekali, dzikraha, mengingat-ingatnya, menyebut-nyebutnya. Rancak senantiasa menyebut-nyebut kebaikan Siti Khadijah. Ini ada ranai-ranai keingatan Khadijah, ada ranai-ranai aku mendengar terompah Siti Khadijah, ujar Rasulullah. Wa rubbama dhabaha syata, dan kadang-kadang dhabahasyata menyembelih Rasulullah akan kambing. Sidin seorang nang menyembelih kambing. Summa yaqta'uha, kemudian sidin seorang nang memotong-motongnya. Yaqta'uha, memotong-motongnya. A'daan, akan anggota-anggotanya, anggota-anggota badan kambing nih, dipotong-potong, ditatak-tatak.
Summa yab'atsuha, kemudian Nabi mengirim akan dia daging-daging yang sudah dipotong tadi, dikirim Nabi lawan siapa? Fi sadaiki Khadijah, kepada kawan-kawan sahabat-sahabat Siti Khadijah. Padahal sudah meninggal Siti Khadijah, tapi kawan-kawan Sidin masih ada. Kawan-kawan Khadijah masih ingat Rasulullah. Buktinya ketika menyembelih kambing kada pernah tertinggal memberi menganjuri kawan-kawan Siti Khadijah. Parubbama qultu lahu ka'allam yakun fid dunya imra'atun illa Khadijatu, maka terkadang atau pernah sekali qultu aku kata lahu baginya, bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pernah sekali sampai-sampai aku kada tahan lagi, ujar Aisyah, pernah tak ucap lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Sidin, ka'allam yakun fid dunya imra'atun illa Khadijah, seolah-olah tiada ada lagi perempuan di dunia ini kecuali Khadijah. Sampai tak ucap itu aku, ujar Siti Aisyah, daripada rancaknya Rasulullah menyebut lawan Siti Khadijah nih, seolah-olah tiada ada di dalam dunia ini seorang perempuan selain Siti Khadijah. Nah, sampai itu ucap itu aku, ujar Siti Aisyah. Fayaqulu, maka Nabi menjawab, dalam kisah lain, dalam riwayat lain Nabi sarik kalau aja, cuma sarik Nabi kada sarik nang nuju bang, artinya kada katuju lawan ucapan Siti Khadijah, Siti Aisyah gitu nah. Fayaqulu, maka Nabi bersabda, innaha kanat wa kanat, bahwasanya Siti Khadijah itu kanat begini bahasa kita, adalah ia seperti ini, adalah ia seperti ini, atau begini itu. Jadi aku menyebutnya terus. Wa kana li minha waladun, di antara kebaikan Khadijah lawan aku, ujar Rasulullah, inya memberi zuriat keturunan lawan aku. Sedangkan ikam lewai Aisyah lawan bini-bini kunang lain kada beri zuriat keturunan lawan aku, ujar Rasulullah. Kan anak Nabi berataan dari Sidin, dari Siti Khadijah. Wa kana li, dan adalah bagiku, minha, darinya, dari Siti Khadijah, waladun, anak-anak zuriat keturunan Rasulullah dari Siti Khadijah. Nang lain banyaknya sih bini Rasulullah 9 kadang beri zuriat keturunan lawan Rasulullah, kecuali Siti Khadijah. Bahkan nang paling anum Siti Aisyah kadang beri zuriat keturunan jelai. Jadi aku telah mendapat zuriat keturunan dari Siti Khadijah, ujar Nabi, sedangkan bini-bini kunang lain kada memberi aja Nabi. Allah Ta'ala jawaban memberi itu kalau misalnya cuma daripada Rasulullah sayang nyelon Siti Khadijah nih, diantaranya Sidin memberi zuriat keturunan. Begitu pulang Siti Khadijah ketika Rasulullah itu menyampaikan berdakwah Islam di negeri Makkah, berataan gula samakahan gula sarikan berataan, bahkan kada sarik aja, bahkan merencanakan anak membunuh lawan Rasulullah, anak menyingkirkan Rasulullah. Siapa nang tampil di muka Rasulullah, nang tampil tadi di muka Rasulullah siapa? Siti Khadijah. Khadijah nang tampil, orang berataan sarikan lawan Sidin lawan Rasulullah nih, Siti Khadijah beriman lawan Rasulullah. Orang berataan membaikot lawan Nabi, Sidin memberi pertolongan, memberi dorongan, memberi spirit ketika Nabi datang berdakwah. Keuyuhan siapa nang menghibur Nabi? Siti Khadijah. Itu jadi Rasulullah rancak benar menguyak kebaikan Siti Khadijah, kada pernah kelupanan lawan Siti Khadijah. Kalau dasar kebaikannya luar biasa, harta habis dijulung lawan Nabi, ya Allah, sing banyakan dijulung untuk keperluan dakwah Rasulullah. Wa fi riwayatin, dan pada satu riwayat, wa in kana layadbahu syata, wa in kana, dan sekalipun adalah ia, layadbahu syata, sungguh menyembelih akan kambing,
Rasulullah menyembelih kambing. Salah dan jika lah, wa in kana dan jika ada ia kada sekalipun kada. Wa in kana dan jika kana adalah ia Rasulullah layat bahu syata sungguh menyembelih akan kambing payuh di maka mahadiyahi ia Rasulullah fi khalailiha pada kawan-kawannya Siti Khadijah, dikirim, dibungkus, disuruh sahabat mah menyampaikan ke kawan-kawan Siti Khadijah. Lamun Rasulullah kawa sidin seorang nang menyampaikan pulang ada bersuruhan lagi. Minha daripadanya ma yasa'uhunna barang nang maluasakan akan mereka itu, artinya mengirimi sahabat-sahabat Siti Khadijah kada alang-alangan Nabi sampai luas, sampai banyak benar, sampai silih gitu nah, nang menerimanya silih. Mayasahun nangarnya barang nang meluasakan akan mereka itu, bahasa kita silih nang menerima, artinya banyak isinya ya. Kalau kadang tulangnya isinya tuh ada. Wapi riwayatin dan pada satu riwayat kana idza dabasyata adalah Nabi idza dabasyata apabila menyembelih ia Rasulullah asyata akan kambing, yaqulu Nabi bersabda arsilu biha ila asdiqai Khadijata, arsilu kirim oleh kamu dengan dia, kirimakan oleh kamu biha dengan dia, dengan itu syata ila asdiqai kepada kawan-kawannya Siti Khadijah. Wa fi riwayatin dan pada satu riwayat qalat dan pada satu riwayat qalastista danat halatu dan pada satu riwayat qalat berkata iya siapa nih Khadijah adalah Aisyah, kalau rawinya itu deh rawinya Aisyah, qalat Aisyah, rawi kalau rawi Aisyah rawiyah ista'danat halatu, Siti Aisyah berkisah pada suatu ketika minta izin oleh Halah binti Khuwailid. Halah itu adalah dangsanak Siti Khadijah, perupaan mirip lawan Siti Khadijah. Halah minta izin Halah bintu Khuwailid, Khuwailid itu mintu Nabi kala ukhtu Khadijah, saudara kandung Siti Khadijah, ala Rasulillah atas bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika ia minta izin, Rasulullah mendengar suaranya, langsung Rasulullah menemui. Langsung Rasulullah kena rindu lawan Khadijah, melihat Halah tak obati rindu Rasulullah karena Halah itu mirip lawan Khadijah nang sanak. Pa'arafa maka pa'arafa itu bahasa kenal ia atau pinandu ia, pinandu benar Nabi dalam suara Halah nang minta izin nak berdapat lawan sidin. Istidana Khadijah akan minta izin, akan minta izinnya Khadijah, mirip lawan Khadijah barik itu juga. Ketika Khadijah masih ada, hendak berdapat lawan Rasulullah, laki itu minta izin dulu. Rasulullah, boleh kau ulun berdapat pian? Boleh kau ulun masuk? Kayak itu juga Siti Halah nih. Jadi Rasulullah pinandu benar, iya benar Siti Khadijah nang minta izin. Suaranya mirip, perupaan mirip. Partaha maka terharu ia. Terharu ulama ini tahang kita partaha terharu ia Rasulullah dalika bagi yang demikian itu kedatangan Halah binti Khuwailid, karena dengar suaranya ya benar suara Khadijah, melihat perupaan Halah ya benar Siti Khadijah, orang bedang sanak tak obati rindu Rasulullah ya Allah. Faqala maka Rasulullah bersabda, Allahumma wahai Tuhanku, inilah Halah bintu Khuwailid, bukan Khadijah bintu Khuwailid kan, tapi Halah. Inilah Halah bintu Khuwailid. Hadihi kalau Allahumma
hadihi Halatu bintu Khuwailidin. Itu kalau takdirnya dibuang hadihinya. Inilah si Halah bintu Khuwailid, bukan Khadijah binti Khuwailid. Qauluha, perkataan Rasulullah, perkataan musannif partaha, perkataan rawi lain partaha. Kalau partaha mananya huwa bil ha'i, kada partaja kada, atau partaha kada, tapi partaha dengan ha. Wa fil jam'i bainas sahihaini lil Humaidi, dan pada dikumpulkan atau dikarubutakan di antara dua hadis sahih riwayat Imam Humaidi, parta'a bil aini. Di hadis lain parta'a bacaannya bil aini, cuma maknanya kurang lebih aja. Maknanya partaha itu ihtamma bihi, maknanya ihtamma bihi, terharu ia dengan dia. Ihtamma bihi, terharu ia dengan dia. Wa an Anas bin Malikin, sebutin hadis lagi lah habisnya. Dan diriwayatkan daripada Anas, ay waruya an Anasin, kalau takdirnya, dan diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, qala berkata ia, kharajtu ma'a Jaririn, Anas berangkat keluar dari kediaman Sidin beserta dengan Jarir bin Abdillah al-Bajali. Keluar berangkat Anas bin Malik lawan Jarir bin Abdillah al-Bajali radhiyallahu an, pisaparin dalam satu perlayaran. Pada satu perlayaran berangkat lawan Jarir. Pakana yakhdumuni, maka jadilah ia Jarir itu yakhdumuni fi'il mudhari, selalu melayani akan daku dalam perjalanan. Mak hendak makan dikautakannya, mun aku hendak minum diruakannya banyu, nak hendak sembahyang disediakannya air wudu. Pokoknya melayani lawan Sayyidina Umar. Melayani lawan Anas bin Malik gitu Allah. Faqultu lahu, maka ujar Anas, asangalih aku aja Anas nih nilayani Sidin, padahal tingkatan sama aja nih. Faqultu lahu, maka aku kata baginya, aku sambat lawan Anas, la tab'al, jangan ikam perbuat seperti demikian. Artinya aku bisa aja makan seorang, marangaut seorang, bisa aja maulah banyu seorang, bisa mencari banyu seorang kasan baudu, harus tadi layani. Faqala, maka berkata oleh Jarir, ujar Jarir, inni qad ra'aitul ansara. Jarir ini orang mana? Orang Madinah. Orang Madinah Jarir nih. Karena orang Madinah terkenal lembut lawan ketujuh bebagi Madinah tak. Orang Madinah. Diceritakan dalam tarikh ya lo, kebaikan orang Madinah nih. Sampai-sampai waktu terjadi perang antara Madinah lawan orang luar Madinah, siang hari perang berkelahi, limbah malam hari istirahat lah, ampihan perang lah, stop lah. Jadi malam itu aja orang Madinah yang saking bagusnya buat Madinah nih manjuri makanan lawan musuh. Malam kawan pulang manjuri makanan, mbak siang berkelahi pulang. Nah itu bagusnya orang Madinah, lembutnya orang Madinah. Asal Madinahnya asli. Makanya orang ketujuh orang Madinah itu orangnya ketujuh berbagi. Mbak Rasulullah kayak para Rasulullah waktu sidin berhijrah disediakan rumah. Kalau ada nang baisi rumah dua dibari lawan orang muhajirin sebuah, ada nang baisi kuda dua dibariakan sebuting lawan orang muhajirin. Di begitu tinggi apanya solidaritas namanya, solidaritas orang-orang anu Madinah lawan orang-orang Ansar. Nah jadi si Jarir ini melihat orang Ansar bahari berbuat lawan Rasulullah kayak itu juga. Jadi aku turuti ujar Jarir, inni qad ra'aitul ansara, sesungguhnya aku qad ra'aitu, sungguh aku lihat akan orang-orang Ansar, orang-orang Madinah, tasna'u,
memperbuat ia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang Ansar bahari itu juga melayani Rasulullah, maka aku hendak menuruti kewian Rasulullah nang melayani orang Madinah, orang Makkah. Kan Anas itu masuk orang Makkah juga. Syai'an akan sesuatu alaitu alla ashaba hadan minhum, aku bersumpah alaitu, aku bersumpah alla ashaba, bahwa tiada bakawan aku ashabalai, bahwa tiada aku bakawan akan satu orang daripada mereka itu orang-orang muhajirin, orang Makkah. Aku bersumpah aku kada bakawan lawan orang-orang Makkah, lawan orang-orang muhajirin, illa khadamtuhu, kecuali aku melayani akan dia, akan orang-orang Makkah. Bersumpah sudah sidin. Jadi jadi sidin namun ada aku laksanakan telanggar sumpah aku kena hendak melayani lawan orang-orang Makkah atau orang-orang muhajirin. Melihat perguruan bahari kayak itu, kalau Rasulullah menggawin kayak itu, nah Rasulullah dilayani oleh orang-orang Madinah. Jadi ingat kejadian itu, jadi aku hendak melayani, bahkan aku bersumpah-sumpah ujar sidin hendak bakawan kecuali aku melayani akan bubuhan orang-orang Makkah atau orang-orang muhajirin. Muttafaqun alaih. Kemudian babu ikrami ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ini bab memulia akan keluarga Rasulillah. Bun habaib bun syarifah. Kita kedua ni lalu lebihnya ada gitu. Ada bubuhannya ini kedua ni. Ada syarifah apalagi habaib. Kedua ni macam-macam. Karena bubuhannya itu darah daging dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak apapun pekerjaan bubuhannya, apalagi mana alim orangnya. Habib misalnya syarifah, mana alim orangnya, wali pulang orangnya misalnya. Maka dua ni lalu kita tak. Kedua ni bacongol yang lo. Kedua ni bacongol lalu. Ada bubuhannya. Karena kita wajib memuliakan lawan keluarga ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena mereka itu disucikan oleh Allah, tathiran akan sebagai suci. Di antara orang takwa itu cirinya memuliakan zuriat keturunan Rasulullah, memuliakan dengan sepenuh kemuliaan. Sebagaimana kita cinta lawan Rasulullah, maka wajib juga kita mencintai lawan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiranya itu aja yang dapat disampaikan, mudah-mudahan dapat manfaat kita barataan dan jadikan oleh Allah ilmu yang berguna, yang bermanfaat lawan kita barataan. Amin amin ya mujibas sa'ilin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa ibdal mursalin, ilhamal malaikatil muqarrabin wa husnal khatimah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah.